Nai tongnai khazani takuk tei bukuk song. Ang norokno Jesu Kristo ni mungbai hambai tei chibaya pharo. Angke dolai hangkorni ambasa amchoini baulia bustini kamini. Ani mungke Putul de Burma. Ang tini ani testimony sanani bagui tei kaitoni kok kaitono manmani kokno bu sanani bagui ang tini tiarongkha. Ang kaitono manani sekang ang tamu tomani kaitono manmani yagulo ang tamongkha akokno ang tini norongno sanani bagui tiarongkha. Kaitono manani sekang chini chuchu song takjak mutaino khulumui phaimani bagui chungbu takjak mutaino khulumui chini bukhawo hamjakma khairokma nakarma mungsaphanu kurui chini bukhawo khamaimani musumani tai hamya sidra wansukmani simise kuplung abun bagui bini thani chung mungsaphano asathai kurui takjak mutaini thani abuni yagulo missionary rok sokpaimani yagulo ang Christian dormo nakha Jesu Kristo sabo ang saimankha Jesu Kristo no ang namani yagulo ani khawo khaksangma tongthongma belai kheno manmani tini porjonto ang abomani tongo kaitono manmani yagulo bo shaitan bai kaitor belai khe ani khano shekha takjak mutai agibona ang barugui phaimani bagui bo mannani bagui ano duku kosto bobu khiklaikha kaitor bo muthangnai kaitor ongmani bagui boni sajuk ang ongmani bagui ano bo ano shekha abuni yagulo ang decide khlaina kha muthangnai sani logeno ang tongnai abuni bagui Jesu Kristo no manmani yagulo duku kosto kubang manphano kaitoni digi wan sugui kaitoni phaising wan sugui Calvary cross 39 বার বুজাগুই সাকনি থুইনরি অরুই বুসুনি মতো খরগ থুবুই bo chini bagui kubuino rulangmani no ani khawori orkha abun bagui tini ang kaiton manmani yagulo tamno khaksangma tongthongma tini porjonto ang mani tongmani ang manmani hai nurokno mannani bagui bo ang tini samani yongo kaitor elamba kuthani bisingo sawo angno lama angno kubui angno muthangnai kaitoni lama angkha kaham lama kaitorongkha kubui kaitorongkha muthangnai sa kaitor muthangnani lama no chuno phunukmani bagui chuno samani bagui kokna ruknai kaitor ungmani bagui chungbono no rukthatnani nangmano ungkha kaitor kubuini kokno elamba kutharo porikha hingkai chung sasin se sabaya ungkha kaitor no manmani khaksangma tongthokma chung tini sasini sai sabaya kaitor no manmani bisingtei chung tini boni singsaro sung tongmani chung belai khene bini thane hambaite khaksangma sanan ungkha kaitor no manmani yagulo duku kosto man phano aborongno bebang no chung Jesu Kristo ni mungbai chung kibi makha kaitor no manmani yagulo khamai mani musumani hamya sitra bukhao chujak khai phano bukhani phataro tongkha abo bisingo habi meya taun bagi hingkai bisingo tongnanle chini Jesu Kristo simise abun bagui kaitor no mannai ro khaksangai tongthogui tongo angman khaba khajani nai tongnai takuk tei bukuk song norokbu Jesu Kristo no mandi tai Jesu Kristo no rukthardi Jesu Kristo no mankha kai khaksangnai ang khaksangai tongmani hai norokbu khaksangnai kaitor sungno kokri phunugo kaitor sungno sawi phunugo kok ya phangni simi tongo johon bijabo simani hai a kok no tini porjonto tongo kok bisingtui no singsar snamjago kok ni bisingtui no bosuno murugo kok baino bo phalakathar rohori chungno tuidulo abun bagui chung kaitorni chongjak boni busabutiro chung Jesu Kristo simise chunu muthangnai chung abuno saimanna khai belai kheno kaham nai tongnai khajani tei takuk bukuk song norok bo haino tabungni molo bemuk hamia guri tongmani jorawo kothma kaham piri meya ahai phano kothma kaham pirnai ro pastor rokni bisingtui chonghorokni bisingtui YouTube ni bisingtui juda jagao kothma kaham piri jagai tongo bothagia Instagram ni bisingtui tan bagai hingkai kaitor elamba kutharo sawo sungsani molse painai ani kokle pirjakmani paiglak ni himani bagui chung jani bukhawo kaitor no kotor khlainai chung pirlainani nangmani ongkha tan bagi hingkai chung kaitor ni busa ongmani bagui
bo chungno nayo bini kothoma kaham pirjaknani bo chungno nayo bo bai chung kurungui tongnani abuni bagui chung khajani nai tongnai takhuk thei bukhuk song nurungno ang sawo kai Jisu Kristo simise sungsar bai chukna hani bubagra boni thani simise langmani chamungno tongo bini thani simise muthangjaknani kokthai tongo bini thani simise molbrum brumni tongthaini jaga tongo abuni bagui nai tongnai khajani takhuk thei bukhuk song nung thani ang samani ongo kai tono man khahinkai karakhaino romui tongdi ulkulogota usludi kaitor bai kurungdi kaitor sesini soini langmani chamung kha abuni bagui tinio chung kokno salailainani tini sudu naiklai simi ongya chung bukhau tonina nango tai kaitor bai chung kurungi tongnani nangmani ongo hane ang jaga samani ongkha tai kisi sasa ang sanani muchungo johon simene kothoma kahamni bisingtino ang no mera muruknai kaham mani chungung kha kaitoni mera kaitorung kha sini bubagra le mera rokno kaham kono naikolo mera rok chung ongmani bagui bo chini bagui thui mano himani bo thui bu phunukha sungsani bisingti khe bo thui phunukha molburni bagui bo kuthang tongui chungno haino hai tui dullan bagui boni phlaka tharbai khe bo chungno tabu porjonto murugui tongo je jagao bemu khamia ongkha kai hamui mainya no phano poitoni bisingti phlaka tharbai khlai bo tini porjonto chungno hamyarangma hamri tongmano chung nugui tongo doctor rok bertho ongkha snami malia bithi kuri khahini sawe mano ahai phano kaitolle bo chungno boni yakbai takmani bagui boni yakbai beba bo chungno borok munusu khlaimani bagui bo chungno khairungmani bagui khairungma ganang kaitorungmani bagui bo chungno phiyokha tai phiyogui tongo abun bagui nai tongnai khajani takhukte bukso Jisu Kristo simise kubini kaito Jisu Kristo simise chungno muthangnai kaito Jisu Kristo simise chini mol brum ni tongphlainai jagari nai kaito rongkha hinoi ang tini nong thani okongna samani ongkha kaito no man khaba krak khlaino romdi kaito no manei tongkhai krak khaino tongdi luklogota usludi buskango se agugdi kaito le chungno buskango himnani baguse nugo elamba kathar juda juda jagao kaito sokatni kogro sawo abun bagoi sokat kaham mannani bagoi jeng kaitor bai kurungan manno antini no thani okong samani ongkha tei inke te kisi sasa sanai elamba kathar chungno muthangnani lamano phunugo elamba kathar chungno tong kahamno phurungo elamba kathar chungno soini lamano phunugo elamba kathar obo ereng borok simani ongya yaphangni bijapni simi kaitor phalaba kai soirimani bagui iko jotoni slai nangkukmani kok ongo ikok muthangnai kok ongo abun bagui elamba kuthane kok thairokla kaisa phano magna thanani kurui beba no nangmani se abun bagui elamba kuthane kok thayo lama kubui muthangmani chung dormo khlaikai muthangjaknani bagui no dormo khlaio ereng muthangjagai manya kaito no manmani baise chung muthangjaknai abun bagui chung Jisu Kristo ni samungna tangnani Jisu Kristo be kurungnani Jisu Kristo ni kokni mote chung tongnani koinene khai tongnani bini samung tangmano chung wan sugi buskango agungnani hinei ang tini normi buskango ukokna samani ongkha abun bagui mannai rok krak khlaino romui tongdi duku kosto sago sokpai mano azora bo krak khai tongdi besak bela belphano bukhana krak khai tongdi abun bagui kaitor chuno phurungmanno ongo thui phano thuitung norogano poito khlai todi ang norogno langmani moto grinai hne johon phunungjakmani jaga suijak tongmani chung sungsara molburuni bagui phaiya srapsani bagui phaimani thui tongphano sini langma kaitoni thaniwo langmani motokno mannani bagui chung tiar khlaiye chung krang the bonolom khakai chung mannai khaksangma tongthongma bo chungno rimani kubui kaitor bo nukjegya ongphano phalabai bo chungno tini porjonto tuidului tiyo nukjaknai rogle tatal sawo nukjegya kaitor ongmani bagui bolo chuno kubui ongmani bagui bojol chuno tuidulo koknaruknai kaitor ongmani bagui annarukmani kokno botai kifli naya abun bagui kubui kaitor krak kokrinai kaitorno chung mankha ang mankha belaikhe khaksangkha ang mankha belaikhe tongthokka abun bagui norokbo mankha ba norokbo khaksangnai tongthoknai hine tini ang norong thani okokno samani ongo chukno ongkha hambai jotono no